pelaku kurang lebih 20 orang menggunakan berbagai senjata baik tajam maupun senjata api. Para penumpang akhirnya kembali lagi meninggalkan pesawat dan lari menyelamatkan diri. Jadi kami yang saat ini melaksanakan pengamanan di sana sekaligus penjagaan aset dari pesawat yang masih ada di sana sambil menunggu dari pihak maskapai untuk beserta teknisinya untuk datang dan memperbaiki pesawat tersebut.